Халӗ малалла чӗнес килет сцена ҫине саламлӑ сӑмах калама Марфа Трубинан преми лауреатне, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Кервен Василий Гавриловича. Кервен Василий Гаврилович ҫав тери анлӑ курӑмлӑ малалла пӑхса ӗҫлекен ҫын. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗрентӳ заведенийӗсенчен вот шута илес пулсассӑн вӑл кашни студента пирӗн пата илсе килет кашни ҫул. Ик уйӑх эпир ӗҫлетпӗр вӗсемпе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче. Ҫавӑншӑн эп ӑна чӗререн тав тӑватӑп. Ачасене ҫавӑн пекех чӑваш литературине юраттарас, ӑнлантарас, пӗлтерес тӗлӗшпе ӗҫленӗшӗн сире те ал ҫупса ӑна ҫавшӑн тав Эпӗ ҫавӑн пекех ҫакӑнта Зинаида Васильевнӑна Василий Кервенӗн арӑмне кунта ҫитесшӗн. Вӗсем пирӗн дача кӳршӗ кӑна мар, тата пирӗн кумсен. Иккӗмӗш пайӗнче тет. Ну, Анатолий Семенович пирки нумай каларӗҫ. Чӑннипех тивӗҫлӗ сӑмахсем. Ну, пӗр-пӗрне эпир тахҫанах пӗлетпӗр, пӗрле ӗҫленӗ, пӗр мана та ӗҫе илнӗ. Маларах, паллах, эп унран аслине пула кура темелле ӗнтӗ, аслине кура. Ну, чӑн-чӑнах... Ӑслине кура. Нет, аслине кура. Ӑслӑ. Ну, да, ӑслӑ да. Ун пирки ман каламалла мар. Вӑл философи ыйтӑвӗ. Вот, шел пулин те, тепӗр чухне ҫыравҫӑсем хушшинче пӗр-пӗрне кӗвӗҫекенсем тупӑнаҫҫӗ. Питӗ шел. Анатолий Семенович ун ҫынсене кӗмест. Сӑмахран, ман илем рапсоди тухсанах вӑл чи малтан савӑнса шӑнкӑравлаканни, алхӑрса параканни пулчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ҫак рапсодинчи йӗркесене вуласа парасшӑн. Теприсем кӗвӗҫсе кайрӗҫ. Тутиҫ Смолинсене пурне те илем рапсодирен. Тавах, Василий Гаврилович. Тути ҫӑварӗ пӗрӗнчӗклӗ енчӗк, чухах чухне те чунӑн чухӑнлан, сӗтел, тӑватӑ хӗрӗн пӗр пӗркенчӗк, пухӑнчӗ ырӑ ҫынсене ялан, пӗрле пурӑнас та уйрӑмӑн вилем, туссемӗр, ҫакӑ маншӑн тӗп илем. Тӑванӑмсем, сире мӗскер сунам, тумтирӗ ҫӗтӗлӗр те пуҫӑр юлтӑр, хӗвел пуриншӗн те пӗр пек ҫунать, ун ҫутипе ҫеҫ кӑмӑлӑр ан тултӑр, кӑвак кавирӗн ылтӑн саплӑк тем, курса нихҫан тӑранайми илем, Сире хисеплекен Василий Ҫилук. Питӗ пысӑк тав. Василий Гаврилович пирки пӗр сӑмах каласшӑн. А, каласа берме мана пулас. Анатолий Семеновичпа пӗрле пахчара та пӗрле яланах пирӗн Людмила Валерьяновна яланах пире эпӗ хутшӑнатпӑр, Ялан пире хавхалантарать, юрласа та парать, юрласа юрлать те ҫавӑнтах. Юрласа та парать? Ну, юрласа. Ну, эпир тӗрлӗ ҫӗрте пулса курнӑ, вилӗмрен те пӗрле хӑтӑлни пулнӑ. Вот Иван ҫата каласа парам, эпир Василий Гавриловичпа Тутарстан Республикине Пире Александр Иванович Мефодьев ячӗ командировкӑна, эп Александр Ивановича мӗншӗн каламастӑп, ман ман чи ҫывӑх юлташсенчен пӗри. Ну, ямала та ӗнтӗ командировка мана пулса. Василий Гаврилович пек сӑмар ячӗ халь. Халь пыратпӑр Аксу районӗнче, Аксу районӗнче шӑпах ҫав пек вӑхӑт, ака уйӑхӗ пулмалла. Халь шыв-шур, Инда юхса выртать, шӗвек пӗчӗк мӗн, пӑхсассӑн пӗчӗк юхан шыв пек. Кӗрлесе юхать. Кӗрлесе юхать. Сӗнче шывӗ. Аха, во. Эп вара ҫавна пытнӑ сикрӗм халь. Эп пӗлмен. Ҫаврӑнса каймаллаччӗ икӗ ҫухрӑм. Ҫаврӑнас килмерӗ. Мӗн, шыв ӑшне вара аялтан юхтарать. Василий Гаврилович ҫухалса каймарӗ, хӑйӗн шарфне мӗн турӗ те мана ывӑтса пачӗ, вара шарфпа туртса кӑларчӗ. Вот Василий Гаврилович сана ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав. А то мана сӗнчӗ шывӗ тутарса кайрӗ. Паян кунта тӑраймастӑмӑрччӗ. Алли ҫул тӑваймастӑн. Ну, юлташсем, пӗр-ик сӑмах Василий Гаврилович пирки каласшӑн. Тата унӑн калӑпӑр ытти сӑввисем пулмасассӑн та ҫынсем. Поэма эссе пулнипе кӑна вӑл тӗнче шайӗнчи поэт тесе каласшӑн. Ӑна вӑл Японири Хоккайдо утравӗнчи Айну халӑхӗ пирки ҫав тери вирлӗ калама пултарнӑшӑн Василий Гавриловича чун-вартан тав тӑватӑп. Халӗ кунта доктор Бассам Палестина ҫӗршывӗнчен килнӗ ҫын вӑл ҫав тери вӑйлӑ чӑваш тесе калаҫсем Чӑвашах пуль вӑл. Вӗсем чӑвашсем пит юратать. Ташлама та пӗлет. Ташлама та пӗлет чӑвашла. Вот. Вара ун хыҫҫӑн тӑвансем ман кунта нумай пурне каламастӑп, пурте тухатӑр та мӗншӗн халӑх кунта халь нумай, ӑшӑрах кунта, пӑчӑрах. Ҫавӑнпа эпӗ мӗн каласшӑн? Пирӗн иккӗмӗш пайӗ ҫакӑнтах пулать. Эпир тӑхтатӑпӑр та пӗр вунӑ минут, ҫак пукансене айккине сиретпӗр те, варрине сире лартатпӑр та, ҫакӑнта вара пурте кам килнӗ, никам та тухса каймасть. Мӗнле кампала калаҫса чӗлхе ҫӑвар тивет. Ҫавӑн Халӗ вара доктор Басам Алуи Балуи, Алуи мар, Балуи. Да-да-да. Аль Балуи, Басам доктор. Прошу прощения. Отсидел. Нет, я не отсидел. Он мне, чтобы много Плясал. выступать, когда плясал, мне последний дали. А, понял. Можно я буду говорить по-русски? Вы мне разрешите? Тавдабуш. На 64. Салам, дорогие друзья. Вот честно говоря, когда я зашел в этом зале сегодня, я подумал, что я один из Палестины. Но я обнаружил, что есть у меня еще друг, находится в этом зале, тоже палестинец. Но он меня опередил, он по-чувашски очень хорошо говорит. А его фамилия чисто палестинская. Он очень известный у вас здесь писатель. Его зовут Исмуков. Чисто фамилия палестинская. По-арабски Аль-Асма. Она переведена на русском языке. И вот он очень похож на наших, вот, как говорится, граждан, и вот его никогда не отличишь. Его не заберут туда. Я хочу сказать одно. Вот, может, моей теще не удалось заставить меня полюбить сразу чувашского языка. Ну, по крайней мере, обычно так, все, что любит теща, зять не любит. Но я не такой, конечно. Это я человек, который у меня горжусь своей тещей, которая для меня родила прекрасная жена. Моя теща родом из Батревского района, но она для меня герой, борец. Когда ее муж, военный летчик, погиб, у нее была дочка, ей было 2 года, и сын было 7 лет, она так и отдала жизнь для них, воспитала, сделала очень хорошими людьми. Я сегодня пришел сюда к моему другу Анатолию Смолину, которому я высоко ценю, уважаю, отношусь к нему с большим уважением. Этот человек, когда выступает на чувашском языке, мне кажется, что я слушаю иногда не просто какой-то поэт, писатель, чувашин или русский, или аргентинец, или француз, а просто какая-то мелодия, какая-то красивая мелодия, может быть, или симфония. Из симфонии, может, Арам Хачатурян или Бетховен. Но это человек, в котором всегда исходит от его лица добро, любовь к людям. Вот чего человеку надо в жизни? Чтобы немного его уважали, чтобы его любили. Обычно люди гонятся за что-то в жизни, какие-то там власти, какие-то там потребности. Но поверьте мне, сколько бы человек не имел в жизни, он оденет только один костюм на себя, одну рубашку, в одних туфлях, один галстук, и 2 жизни он никогда не проживет. Но таких людей, как Анатолий Смолин, которые оставляют след в истории своего народа, конечно, это прекрасно. Я сегодня пришел сюда и принес ему приятный сюрприз. Вот сегодняшним днем он принят в Общество солидарности и сотрудничества народов Азии и Африки, который возглавляет господин Маргелов во всей России. и в региональное отделение в Чувашии. В этой организации, в котором входит большинство стран Азии и Африки, более 50 государств мира. То есть он сегодня не только чувашский поэт, он еще поэт этих 50 государств мира, он уже международный человек. И телефонный разговор, который состоялся вчера мною с господином Маргеловым, он выразил ему самые теплые пожелания и сказал, что в ближайшее время он прибудет в Чувашию и обязательно с ним встретится. Вот я Спасибо большое. Еще, дорогие друзья, я хотел сказать одно, что когда-то, когда я приехал сюда, в Советском Союзе, 7 октября в 1983 году, когда я шагал на советской земле, для меня, которая была просто неизвестная, я просто слышал долго, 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 столько любви, столько патриотизма я видел, столько отзывчивости. И первое мое возвращение на родину через 2 года у меня спрашивали: мы мало знаем о Советском Союзе, хоть что-нибудь расскажи, что ты там нашел, чем они богаты? Первые слова у меня были: у них 1,5 миллиона врачей, более 2 миллионов инженеров, десятки тысяч писателей, поэтов, ученых, экономистов, космонавтов. Они меня спрашивали: да, ну, а, там, нефть, там, золото. Мой ответ был: а что может быть дороже, чем ум людей, сами люди? Для меня это был образец, мировой образец. И для того, чтобы разрушить Советского Союза, сначала разрушили к нему любовь. Подселили подозрения, подселили к нему для того, чтобы американизация страну произошло, подселили к нему подозрения, к его истории. Даже мои дети, в котором течет и чувашская, и русская кровь, мне говорят: папа, неужели это американцы победили во Второй мировой войне? Неужели? Вот история даже подменили. Я хочу сказать, что этот вопрос повторили меня, когда я вернулся в 95 году, и спрашивали: а где эти ученые, где эти люди, как они проморгнули разрушение страны? Вот этот вопрос, на который я уже более 17 лет я отвечать так и не смог. Но я верю в том, что Россия возродится. И Россия никогда не сломится. И план Мадлен Олбрайт, в котором выступала недавно, что Россия слишком большая страна, и там живут всего лишь 150 миллионов, нужно переделить мир заново, справедливо, чтобы подселять туда, где пустая земля и другие народы. Вот эта опасная угроза, которая ждет Россия, мне кажется, роль писателей здесь, роль поэтов, роль ученых не допустит того, чтобы разломали Россию, чтобы ее разрушили, как разрушили великого Советского Союза. Я хочу пожелать своему другу больших успехов. И ему сегодня еще чисто палестинский подарок я принес. Глаза Мария, палестинская мать, мать Иисуса Христоса, плачущая в городе Бога, в городе Иерусалим, потому что с того момента, как распяли Иисус Христос на кресте в Палестине, это те улицы, в котором ходил со своим крестом, улицы мучений, которые до сих пор существуют в Палестине, и народ Палестины, вот ее слезы, которые призывают весь мир установить там мир, любовь и дружбу вместо мясорубка, которую устроили израильтяне, и ихние, как говорится, отцы, американцы, которые тоже говорили о демократии и свободе в Ираке, демократии и свободе в Ираке, и вместо этого убили более 1,5 миллиона иракцев, разрушили 25 тысяч памятников культуры, подчеркиваю, 25 тысяч памятников культуры, которые сохранились, эти памятники культуры, в течение всей оккупации, за последние 6 тысяч лет оккупации Ирака разными народами и странами, все это сохранилось. Но американцы, которые им меньше по возрасту, чем Цивильский район, Америке 200 лет, Цивильск даже старше, чем Америка, Чебоксары старше, чем Америка. Американцы, которые убили за 200 лет 200 миллионов людей на земле, из них 90 миллионов индейцев истребили, коренных жителей, 16 миллионов вьетнамцев, и пошло-поехало, не буду перечислять. Они не могли вселить любви на Востоке, на вашей границе. Под эгидой борьбы против терроризма вместе советских военных баз во всех бывших стран Советского Союза поставили американские базы. Где оно терроризм и против кого они борются? Если сказать честно, то крестный отец мирового терроризма на сегодняшний день это Джордж Буш и его хвост Тони Блер, которые творят чудеса и разрушают, и убивают невинных людей на протяжении последних 6-7 лет. Джордж Буш, который сказал нашему президенту Абу Мазен года 3 тому назад, и мне рассказал мой друг Набиль Шат, министр информации Палестины, в кругом, небольшом кругу рассказал, что я видел во сне, Бог ко мне пришел и сказал: Джордж, ты должен освободить Афганистан от талибанов. Я пошел, выполнил миссию Бога. Убил он 600-700 тысяч человек, разрушил то, что осталось неразрушено от Афганистана, и захватил ее. Потом Бог, говорит, пришел ко мне опять во сне. Говорит, Джордж, ты должен освободить Ирак от диктатуры. Пошел, уничтожил десятки городов Ирака, ее культуру, ее историю, ее заводы, ее фабрики, казнили ее президента и его дети, и его братьев и так далее. И говорит, потом Бог пришел ко мне и сказал, Джордж, ты должен для палестинцев создать государство и защищать Израиль. Но где, когда идет речь о палестинцах, он не выполняет, как говорится, воли Бога, он игнорирует, он сказал, что это в 2005 году должно произойти. Так и не произошло. Но, дорогие друзья, если бы кто-нибудь из нас в этом зале сказал такие слова, я вас уверяю, его бы увезли на первую скорую помощь до Пирогова 6, а если скорой помощи не будет, увезут на машина спецавтохозяйства для того, чтобы ему дать лекарства, дозы привести к себе. Вот сегодня что угрожает Россия, угрожает те, которые называются друзьями и блокируют. Вот думаю, что в стихах моего друга Анатолия, может быть, найдется и о Деве Марии, и о Иисусе Христос, и о Палестине. Спасибо. И последний. Сегодня я утром рано встречал поезда, и чрезвычайный и полномочный посол государства Палестины в Российской Федерации доктор Бакер передал моему другу такая футболка с вождем, покойного вождя палестинского народа, лауреат Нобелевской премии Ясер Арафат. Вот подарок. Спасибо. Да, хорошо. Дорогие друзья, наш юбиляр в армии был бравым солдатом. Правильно? Старшиной он был. Прочитай что-нибудь посвященное из своих стихотворений против войны, против насилия человека человеком. Хорошо, спасибо. Давно, друзья, я дома, но вспомнятся порой сержантские погоны и рота за спиной. Уснула вся казарма, проверены посты. Ты встанешь завтра рано, пока иди, поспи. Ты старшина нештатный, но ведь и сутки все ж за каждого солдата ответственность несешь. Давно забыто слово армейское отбой, но ощущаю снова я роту за спиной. Ман азатека слеже булна, оста галана, тубада, килибере ташлана кулна, чатман деть, щеня, щебада. Ман азате кслеже булна, ывылезем кубыс шезем, кирпизембе ташлана кулна, чатман деть, щеня, пушмаксем. Ман азате кслеже булна, мэнрен кая, манугизем, пичезенже, хевелле кула, чадаеши, щень, туфлизем. Тепӗр Николай Ильич, Краҫилли, йӑваши, пури вӗҫкӗнлӗх пӑртак, ик сӑмах, тартик таврашӗ, калӗ йӑх ҫинчен йӑлтах. Асатте тартик ҫеменӗ, пит юратнӑ шӳтлеме, темеке тортикме тенӗ, ячӗ юлнӑ ял ҫине. Ҫавӑнтан вара пуҫланӑ шурсухал ҫӗнчӗх ятне. Тартиксем тесе кӑнланнӑ пурте несӗл сӑватне. Хӗвелпе пӗрле пикеннӗ, ӗҫлеме хастар ҫынсем тимӗрҫӗ лаҫҫи кӗрленӗ. Тар юхтарнӑ тартиксем, пуртӑпа кашни пултарнӑ пӳрт валли пура касма, пур ӗҫре те хӗм кӑларнӑ, пӑрахман йӑха тӑсма. Кӗслепе те пулнӑ туслӑ, сӗрме купӑспа тӑван вӑйӑра хуткупӑс тӑснӑ. Сӑвӑҫсем вара пулман. Ҫавӑнпа эп кӗрес терӗм ҫут поэзи лаҫҫине, асаннеҫӗм пехиллерӗ, парнелерӗ уҫҫине, аллӑмра шух кӑранташӗ хут ҫине тумлатӑр тар. Эпӗ те тартик таврашӗ пулма кирлӗ пархатар. Тӑвансем ҫак пек сӑмах хыҫҫӑн, сан пек сӑвӑсем хыҫҫӑн ҫакӑнта сцена ҫине салам сӑмахпа тухать халӗ республикӑри шалти ӗҫсен министерствин ветерансен совечӗн ертӳҫи Михаил Федорович Киселев. Тата Юни Юрий Астром мар, Юни Аструм. Юни Аструм банк. Юрий Астром мар. Юни. А, Юни Астром. Хӳтӗлев сыхлавӗн ертӳҫи пулать вӑл. Милици полковникӗ, пӗри генерал-майор Киселев. Вӑл Теперь пулас генерал. Теперь пулас генерал. Василий Владимир Михайлович, тархасшӑн. Хисеплӗ юлташсем, хисеплӗ Анатолий Семенович. Ну, пирӗн часах ун пек ҫул та сидет пӗр-пӗрне пӗлни. Палатки. Ларта пуль. Ну, ытларах та пулма пултарать. Но юнашар ларса ӗҫлени А юнашар ларса ӗҫни точно мы пиле сидеть. Ну, влаҫра пулнӑ чухне каларӗҫ кунта, пирӗн пӗрле ӗҫлеме лекрӗ. Вот ҫав ҫулсене нихҫан та пултарайман. Ун пек ҫынпа пӗрле ӗҫлеме ҫӗр ҫулта ӗҫлеме пулать. Мӗншӗн тесен пӗр-пӗрне шаннӑ, пӗр-пӗрне пулӑшнӑ. Пӗрнипех пирӗн лайӑх пулнӑ, ҫапла? Ҫапла. Ну, сӑвӑсем пирки нумай калаҫрӗҫ паян. Ҫыравсем те, ыттисем те. Чӑнах та сан талант питӗ пысӑк. Сан сӑвӑсене киленсех вулап, та? Тавах. Эсмата парнелени те. Тавтапуҫ. Ну, кӑштах айккарах каймалла та. Талант унтах пултӑр. Ну, пӗлетни, тепӗр чухне ҫырма ҫумӗнче, ҫыра ҫумӗнче пулма пулсан та килет. Ҫапла? Вот, значит, пир право сыхлакан органта ӗҫлекенсен канмалли вӑхӑт сахал, вара канма ҫыра хӗрне вӑлта тытса пултатпӑр. Ҫавӑнпа сана Что для рыбалки тесе вот ада я кӗнекене парнелесшӗн. Тавтапуҫ, Михаил Иванович. И ҫапла каласшӑн. Пулӑшсем валли тоже пӗр-пӗр сӑвӑ ҫырса хатӗрле. Юрать. Парнеле. Сӑввине лайӑх ҫырмалла пултӑр тесе тата так ҫак лайӑх ручкӑнах парнелесшӗн. Ой, тавтапуҫ. Михаил Петрович, питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Сывлӑх, телей пултӑр ялташсан. Ҫапла пултӑр. Талант малалла аталанса пытӑр. Сана ҫапла малалла пурте хисепленчӗр. Алӑ ҫул сахал вӑл. Ан ҫавӑнса та ан пӑх. Тӗрӗс. Кӑшт илтнӗ чарнӑ тӑр та и малалла. Тавтапуҫ. Халь сӑмах Мишан илет. Унӑн ячӗ французла янрать. Мишан. Ӑна халь ялта пырать тет те халь. Эс кам ачи? Мишан тесе калан тет вӑл. Мишан ачи. Ашшӗн Миша яллӑ. А хушамачӗ Васильев Владимир Михайлович. Полковник настоящий. Эпӗ те тесе каласшӑн. Паянхи уява, паян уяв тесех каласшӑн ҫак каҫа. Паянхи уява эп ҫакӑнта пулнӑшӑн чӑнах маншӑн телей. Ҫак вырӑнта паян чӑнах та пӗр тӗлтре ҫакӑн пек культура ҫыннисем, правительствӑран килнӗ ҫынсем, сире хыпашлама килнӗ. Хыпашлама? Ну, пай ҫине вырать. Пай апрель пӗрремӗшӗ. Ҫавӑнпа та мӗн тесе тата каласшӑн, Антон Семенович пай заочно давно пӗлсе-ха, пӗрле вот пӗрле общаться тума пуҫларӑмӑр нумаях пулмасть. Очно. Хӑҫан очно? Очно. Ҫур ҫул каялла. Октябрьте. Ҫамбере. Октябрьте. Пӑртаках сӑвӑсем ҫырнӑ пирки чӑнах эмте пулӑштӑр тесе хамӑн сӑвӑсене пырса кӑтартрӑм Антон Семеновича. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара Антон Семенович каларӗ, давайте терӗ пӗрле ӗҫлесе пӑхар, мӗне пулса тухать. Вот ҫавӑн пиркипе, ҫавӑн пиркипе тусласа карӑмӑр. Эпӗ те пӗр виҫӗ, виҫӗ куплетлӑ сӑвӑ ҫапла. Ҫӗр ҫинчи ҫӑлтӑрсем, тӳпери ҫӑлтӑрсем, ҫутатаҫҫӗ вӗсем иксӗлми туйӑмсем, ялкӑшаҫҫӗ ялан ӑшӑтса ҫынсене, ҫӗр ҫинче пулнӑран чыс та тав вӗсене. Эсӗ, тусӑм, тӑван, ҫутӑрах ҫӑлтӑртан, 50 ҫул ҫутатан ҫӗр ҫулпа пулистан. Давай. Сейчас Мишан пирки мӗн каласшӑн эпӗ. Ман вӗрентекен Михаил Федорович, ман, ман вӗрентекен, а вӑл ман вӗренекен. Вот кунта интереслӗ ҫын пек ситуаци килсе тухрӗ-ха пирӗн. Вӑл ман вӗрентекен, ку ман вӗренекен. Халь Мишан пӗр сӑввине илсе пӑхар-ха, вырӑсла ҫырнине. Эсир мана каҫарӑр, чӑнах та чӑвашла, ман вырӑсла лайӑхрах тухать пек туять. Ҫапла сӑвӑсене вырӑсла ҫырап. Куҫараканӗ ман, значит, Агивер Георгий Федорович. Федор Георгиевич. Федор Георгиевич, да. И Енеш Виталий Георгиевич. Виталий Григорьевич. Григорьевич, да, Григорьевич, каҫарӑр. Ку сӑвӑ кӗркунне ҫинчен пӗр Левитан картина пур ҫапла «Золотая осень». Вот ҫав картина ҫине пӑхса ҫырнӑ сӑвӑ. Вышли, я помню, по аллее, как бесконечность не спеша. Я к вам приблизиться не смею, в вас пела грезами душа. Шуршал осеннюю листвою задумчиво немерный шаг. От вас я пылких чувств не скрою, что овладели мною так. Вы шли, не замечая осень, прижав свою ладонь к щеке. Ваш стан обожествлял вас очень. Мечты витали вдалеке. Вполголос вы стихи читали, Вас Аполлон сам посетил, И вы, конечно же, мечтали, Чтоб кто-то нежно вас любил. Загадочно, закономерно, И вы, и осень так милы, Святая вы, и, несомненно, Душой и телом так чисты. Ваш лик в луче монументальном На холст художник изложил, Навечно в образе печальном Вас осень благословит. Тогда вы... Владимир Мишан, Михаил Федорович Киселев. Халӗ пӗтӗм тӑвансене... А, а, Анатолий Семенович, вырӑсла сӑвӑ вуласа пар та хӑвӑнне. Атя калӑр. Хаттен кӑна икӗ сӑвӑ вуланӑ. Ҫавна пӑртак калаҫса илсен, юлашкинчен тӑхтава кайиччен Анатолий Семенович чаплӑ сӑвӑ вуласа парать. Тӑршшӗпе халь виҫӗ сӑвӑ, тӑватӑ сӑвӑ вуларӑмӑр. Эп мӗн каласшӑн? Ҫакӑнта тухса калаҫма кӑмӑл тунисем списокра пур Агивер Федор Георгиевич. Пирӗн ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Пирӗн виҫӗ союз, шел пулсан та, а может быть лайӑх та, Тӑваттӑ пулсан лайӑх та мар ҫук пек Чӑвашсен ҫиччӗ, лайӑххисем ҫиччӗ. Ҫиччӗ вӑл кайрӑс, да, ҫак самый телейлӗ шут вӑл. Хурӑн чӑваш писателӗсен Хырӑмташ. Союзӗн. Хырӑмташ союз. Хурӑнташ. Хурӑнташ мар, тӗрӗс мар вӑл. Хурӑн мар вӑл. Хырӑмташ. Пӗр хырӑмра выртнӑ ҫынсене хырӑмташ теҫҫӗ. А вӑл хурӑнташ вӑл. Петр Георгиевич сейчас ӑнлантарса парать. Ӑнлантарса парать. Чӑваш вӑл хырӑмран тахҫанах тухса кайнӑ, хурӑнташланнӑ. А тен мӗне вот сирӗн Петр Георгиевич, а вот сирӗн союзран тата та пулмалла кунта. Ак сӑмахран, Юрий Сан пур. Юрий Сан, туха кунта. Унтан хитре кӗрпе тухса тӑнӑ та, вӑл ним те кирлӗ мар ӑна. А ыттисем ҫинчен манса кайнӑ. Эп союз ячӗпе тухасшӑн марччӗ, мӗншӗн тесен союза вӑл пурӑнать. Пурӑнман союзсем те пур янӑраканни. Кунта Николай Сергеев чаплӑ сӑвӑҫ ларать тарӑхшӑн. Вот кунта Николай Сергеев. Тӗрӗссипе пирӗн ачасем кунта тулли. Кунта союзсемпе те тулли. Юра. Пӗтӗм союзӗпе килнӗ саламлама. Кун карате хура пиҫиххи. Юрий Сан. Сан первый дан чика? Уже ман пирки ан калаҫ. Унта полковниксем мӗнсем калаҫ, эп ахаль салтак кӑна. Вот. Милитаризаци ан пултӑр тесе. Йӑтса ҫӳреме мӗнте йывӑрах ан пултӑр тесе совесть менеликке сӑвӑ ҫырса Эп Митта Ваҫлей пурне ҫакӑнта пулнисене чи малтанах сывлӑх сунасшӑн. Митта Ваҫлейӗн ҫавӑн пек калани вӑл, имен пуян тӑванӑм, сывлӑх пуян, сывлӑх ҫул памасан ӑҫта каян тет. Вот. Унтан вара Толя ятне сӑвӑ ҫырнӑ вӑл, ӑна ӗнер хӑйне вуласа пан, вуласа парас-и терӗм те, халӑх умӗнче вуласа пар терӗ. Хальҫанна вуласа парам-ха. Тулан мӗнпе икӗ пайран тӑракан япала пӗрреян ура пур-и Хигинофин? Ҫавӑн пек. Малтан пӗрремӗшне вулам. Анатолий Смолин сӑвӑҫӑн 50 ҫулне. Саванӑ ҫынсене пит ӗненетӗн, халал сӑвви ҫыратӑн темӗн чул. Ыр тӑвакан ырра тивлетлӗ тетӗн, тӑкма хӑяймӗҫ тетӗн сивӗ ҫул. Ҫынни тем тӗрлӗ, асӑрха та савӑн. Эпир иленнӗ хамӑр чӑваша, куҫӗнче кӗтменччӗ эсӗ савӑл, таптара ҫӳрекенни чыра-чыра. Ҫур ӗмӗрӳ парка, маттур, вӗренкӗ. Тепле эс пулӑн тепӗр ҫурринче. Пуртан кунӗ паян кӑра кӗрленкӗ. Ларса ларас теместӗн варринче. Хӗвел ҫути кашни ҫынна пит сывӑ. Ҫапах та вӑл тумлас шутлан. Хавалсӑрах чунра шӑрантӑр сӑвӑ. Чӑваш кунне ҫӗклетӗр вӑхӑтла. Ҫынна ҫын кирлӗ, ӗлетни хевтеллӗ. Хайларӑм сӑвӑ эп пӗлмесӗрех. Ҫынна пӗлсе ҫитсен пулмасть телейлӗ. Юлам ҫынни тӗлне пӗлмесӗрех. А тепри Толя Смолин сӑвӑҫӑ хӑйӗн алли ҫулне тӗлне пухнӑ кӗрекене Пултӑр вӑл этем юлташ. Инҫене тухма ҫулташ темелле кунта йӑнӑш ҫакна. Толя Смолин пек ваш-ваш, ти мухтавлӑ хурӑнташ. Пулчӗ. Эп тата каласшӑн Эп Смолинсен ҫемйипе килӗштерсе пурӑнакан ҫын. Люда унӑн мӑшӑрӗ, ун ҫуралнӑ кунӗ маларах. Ҫуралнӑ кунӗ маларах. Ҫураласса вӑл каярах ҫуралнӑ. Вот. Ҫавӑнпа ӑна ҫуралнӑ чухне сӑввине ҫырнӑ, ҫырнӑччӗ хӑй Людӑна вуласа патӑм телефон. Ӑна килте тепре вулар. Ана иккӗмӗш пайӗнче вулатпӑр. Ну, юрать. Эп хам сӑвва ҫак мӗнпе Митта Ваҫлей сӑввипех вӗҫлесшӗн. Мана вӑл эпӗ пӑхмасӑр вӗле, но таканасӑр хӑраса чиксех килтӗм. Питӗ урӑх эп ун пек сӑвва юратман та. Чул ҫыран хӗрринче вӑл. Чул ҫыран хӗрринче пӗчӗк пӳрт, юр тултарнӑ мӑрйи таран. Мӑнакка, хӑвӑртрах уҫса кӳр, ҫитсе ӳкрӗм паян-и паран. Ураран ӳкерен шартлама, кун каҫа мӑнӑлар пире. Ни ӗҫпе, ни вутпа ӑшӑнма, тумтирри тумтир мар-ҫке ҫире. Чӗрт аппа вучахна, ҫак яшка, салтӑнам, ӑшӑнма ытларам. Малашне те пулсан ҫакнашкал тӗнчере пурӑнни те харам. Куллен-кун хӑшкӑла-хӑшкӑла. Хырӑмшӑн, хырӑмпа шӑвӑнан, ҫынлӑхран кӑларан мӑшкӑла хӑҫанччен тӳсмелле-ши тӑван? Чун пучах, мӗнтерен вӑй-хал, тепӗр хут йӑл илсе амалан. Курасси нумай, пурӑнасси сахал, мӗн патне килет таван тет. Тандавуй. Унта юлташсем калӗҫ, вӑл пирӗн хамӑр тухса йышран. Анатолий Семенович эпир саккунне саккун иккӗмӗш ҫултан пӗр пӗрле ӗҫленӗ, хальхи дачӑсенче те пӗрле тӗл пулатпӑр. Кӳршӗсем. 50 ҫул кӑҫал ҫуркунне унӑн тултармалла пулчӗ. Кашни ҫул ҫак ҫуркуннене лайӑх кӗтсе илтӗр тесе хӑйӗн килӗнче, дачинче Людмилӑпа пӗрле ҫакӑн пек чей ӗҫсе ларччӑр, савӑнӑҫлӑ, телейлӗ пулччӑр, сывлӑх пултӑр. Тата ҫакӑн пек кашни ҫул ҫуркунне 100 ҫул таранах ҫуркуннене кӗтсе илмелле тесе эп ҫакӑн пек пӗчӗк сӑвӑ ҫырса хутӑм. Ак, Олег, ҫуркунне, ешерет ҫӗр-анне, ак, Олег, сар хӗвел, хӗвел кӗтӗ хӗлле, ак, Олег, юрату, эс унтан юрату, ак, Олег, сан сӑну, халь санпа ҫыхӑну, ак, Олег, ак, Олег, ҫапла-ши ӗмӗрех. Давай. Чире тӑма лекет. Ҫырса хутӑм ҫыннан каяллах мар тесе тоже. Сӑмах калас, сӑмах ҫитмес, сӑвва вулас, усах пӗтмес. Тӑратӑп килнӗ те. Смолин туля ҫӗрне пусса тӑни ура деп пуҫ укса калаймӑп нимӗнте. Тата сӑвӑ кӑна кайран вулан ку журламалли мӗн ку? Куна икмӗш пайӗнче. Высоцкий, ҫук, Высоцкий юрламастпӑр, ҫынсем темӗҫ. Курлик, Давай. Аккурат иксӗмӗр кӑна пӗлмелле, питӗ вӑрттӑн эс савӑнан да? О, калах. Кама та пулин, никама та Юрать. Майласем патне ҫӳремелле. Ӑнлантӑм. Тавах. Усӑ куратпӑр. А кунта сан медаль нумай, но вӑрттӑнрах калӑн халех. Хамра тивӗҫлӗ япала килсе кураймастпӑр пек. Как сана Пушкин ӳкерсе хунӑ вӑйлӑ япала. Мускавран специально аппарат паян посол деген. Дорогой Анатолий, очень хочется от души поздравить тебя с днем рождения, с 50-летием. Мы с супругой сегодня... Венера, что? Здесь она. Венера, где он, да? Подойди, пожалуйста. Хочется пожелать от всей души крепкого здоровья, творчества дальнейшего, еще 50 лет, еще лучше напишешь. Спасибо. Спасибо. Но... Я еще хочу несколько слов сказать Николаю. Тоже мой ученик, уже выпустил 2 книги. Кстати, первый раз, когда я его раскритиковал, он обиделся. Сказал, ты, говорит, не то говоришь. Я, говорит, гений. Брось сомнений, говорит, я гений. Потом через полгода подходит, слушай, говорит, оказывается, пока еще я не гений, говорит. Пока. Но действительно, он сейчас очень хорошо пишет. Уже настолько хорошо пишет, что я почти не правлю, как редактор его книг. А переводчиком является наш Аксакал Шурзухал Биринчевашсен, Пал Ширавжи, Хелер Агивер. Халебе гитарист был тогда гитара победила как день. Леня Павлов. А, Леня, Леня Яковлевич, а ну-ка стих да? А ты художник его книги? По-грузински, Леня Яковлевич, скажи-ка, вот этот человек владеет грузинским, татарским, чувашским, русским, еще английским. Леня Яковлевич, с которого начнешь? Я лучше по-русски поздравляю Антона Семеновича. А по-грузински скажи-ка, все-таки приятно. По-грузински. Ахана дедесine Анатолий Семенович. Вот и все. Ахана дяди Анатолий Семенович. А, сейчас он хочет прочесть стихи, а потом раздать свои книги. Одно стихотворение я прочту. Поскольку я присутствую среди монстров Чувашии, художник заслуженный, я просто говорю, Леонид Павлов, Агивер Федор, Анатолий Смолин и Николай Кушманов, Лида Ковалюк, здесь присутствующие. Все они мне помогли выпустить. Большое спасибо Юру Сан тоже хорошо знаю, давно дружим. Великолепные люди. Васильев Володя, чуть не забыл. Ну, мы это... Прочту одно-два стихотворения. Я пишу на русском. Щебетунья таежная вьет из травы домик с пряной начинкой, рвет картечью любовь на взлет, жгет в проталинах сердце горчинкой. Золоченый раскланялся лист, в засыпушке лесной спят зверятки, взгляд то бледный, то слишком лучист. Так со мною играешь ты в прятки. Заколдованный всплеск тишины с соловиной рощей лукавил, на тропинке любви не слышны те слова, что тебе я оставил. На отмелистой глади реки птицы плещутся в красках заката. У любви нашей крылья хрупки, растерявшая право возврата. Вечер ощупью плыл в темноту, выдав теплые ночи на поруки. На прощание тебе заплету я венок нашей долгой разлуки. Спасибо. Да-да, книги можно раздать. Анатолий, я забыл тебе подарить книгу. Я знаю, что у тебя нет книги Рубцова Николая. О, правильно. И я написал так: Анатолия Смолину, стихи классика русской поэзии Николая Рубцова, кого я имел возможность знать. Родственная душа. Там зовут. Так, сейчас, они сейчас поют. Юра, пока они готовятся, давай, Самаркала. Я еще не кончил, Антон. А, вы еще, сейчас. Потому что здесь очень много сегодня подарили разных книг. И я его чувствую, почему я взял ему сумку такую, дипломатку. Он всегда ходит папкой. У него всегда рукописи то сыпется, то выпадает. У него даже собирать мне приходится рядом, когда я стою. Я купил его с замком. Вот, открываю его так. Положил, чтобы они больше твои рукописи не выпадали. Спасибо. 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 Бик рәхмәт сезгә. Ачылым каймага сорармы? Бик рәхмәт Я очень обижаюсь, Антон Семенович. Немножко портрет поставили вот так, освечивать. Я ему портрет специально делал к 50-летию. Я сидел сейчас, очень переживал. Не дали бы ему много медалей, а то я все время медали подрисовываю. Каждый... Подрисовываю. Каждые полгода я ему что-то другое. Уже как у Брежнева стал, уже места нет. И поэтому, ладно, маленький, я маленький вот сюда сделаю. Герой Советского Союза есть? Герой есть, герой есть. Но у него какое-то космическое это. Так что, Антон Семенович, немножко, почему я показал народу, он вот так стоит. Не видно, что Антон Семенович. Я поставлю на место, пускай Андрей. Так, Николай, пусть поет, да? Хорошо. Тогда Николай и Венера исполнят песню. Николай, какая песня? Соберу друзей. Давайте. Соберу друзей и вспомним все былое. Соберу друзей, налей на гарсон. Краски дали годы, через все невзгоды и растаяли, как белый сон. Краски дали годы, через все невзгоды и растаяли, как белый сон. Цветет багульник и черемуха цветет, и оттого так сердце плачет и рыдает. А мне чего-то в этой жизни не везет, а мне чего-то в этой жизни не хватает. А мне чего-то в этой жизни не везет, а мне чего-то в этой жизни не хватает. Ну, спасибо вам, что мы сегодня вместе. Ну, спасибо вам, что молоды душой. Светит луч лучик счастья в горе и ненастье, лучик жизни хоть и небольшой. Светит лучик счастья в горе и ненастье, лучик жизни хоть и небольшой. Цветет багульник и черемуха цветет, И от того так сердце плачет и рыдает, А мне чего-то в этой жизни не везет, А мне чего-то в этой жизни не хватает, А мне чего-то в этой жизни не везет, А мне чего-то в этой жизни не хватает. Браво! Давай. Большое спасибо. Халь, юлдашсем. Потом. Халь, юлдашсем, манӑн ҫывӑх туссене Леонид Геннадий Леонидович Васильев. Ҫывӑх, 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 ҫывӑх. Вера Энгельсовна Васильева. Вот вӗсем мӗнле пирӗн ҫемье тусӗсем. Эпир капла хутшӑнатпӑр, ҫӗнӗ ҫула пӗрле кӗтсе илетпӗр. Тепӗр марта саккӑрмӗшне те Гена Сарашин. Малтан калаҫар. Хисеплӗ Толя, тесе калам-ха эпӗ. Эпӗ те ӗнтӗ сана питӗ нумай ҫул пӗлетӗп пуль тесе шутлатӑп. Мӗн студент пурнӑҫӗнченех. Эпир пӗрле пурӑнаттӑмӑр пӗр этажра. Енчен те Анатолий Смолин этажа кӗчӗ пулсан вара шав тӑратчӗ. Смолин хӑйӗн пӳлӗмне ҫитрӗ тесе шутлаттӑмӑр. Ӗҫне пулнӑ что ли? Эсӗ ӗҫмесӗрех маттур. Аха. Пирӗн пӳлӗме пырсассӑн тата лараттӑмӑр та пӗрремӗш курсрисем сана итлеттӗмӗр. Юлашкинчен хӑйӗн сӑввисене вуласа пӗтеретчӗ те, ну, Лапсӑртатам-ха, лапсара теттӗн. Астӑватӑн-и? Света звали, его звали. Унта санӑн йӑмӑкусем пурӑннӑ иккен. Ну, мӗне, халлӑ ҫул пурте, пурте сана саламлаҫҫӗ, эпир хамӑр та хамӑр ҫемьерен пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавах. Ырри кӑна пултӑрччӗ сирӗн пурнӑҫӑрта. Тавах. Питӗ пысӑк тав. Ну, эп пӗр-ик сӑмах хушса калатӑп, Толя. Вот эпир сантан кӑшт каярах вӗренсе пытӑмӑр университетра, чӑваш уйрӑмӗнче. Чӑнах та сан ҫине пӑхсан эпир тӗлӗнсе тӑратӑмӑр. Ак Вера калашле, ес мӗнле, ну, общежитине кӗрсенех сан сӑввусем янратса пынине. Эп ҫавна тата каласшӑн Толя пирки. Нумай чаплӑ поэтсем пур. Но эс чаплӑ поэтпа пӗрлех чи илемлӗ интонаципе вулакан поэтсенчен пӗри. Чӑнах та, вот есть положение, е шкулта, е тепӗр чухне чӑнах та вот поэтсем шкула пыраҫ, е хам шкулта директор пулса нумай ӗҫлен, Толь та пирӗн шкула пырса ӗҫленӗ халь Шупашкар районӗпе те нумай ҫӳретпӗр Анатолий Смолинпала. Вӑл сӑвӑ вулама пуҫларӗ тек шкул ачисем шӑпӑрт. Вӗсене шӑпӑрт лартма, чӑнах та шӑп ларма, лартма питӗ йывӑр. Толя ҫав тери эс талантлӑ, эпир эс ҫавӑн пек талантлӑ пулнинчен тӗлӗнетпӗр, мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ну, пӗтӗмпех чӑнах та вот каласа пӗтерме те ҫук халь, тата ҫавна каласшӑн, Толя. Эс ҫавӑн пек маттур пулнишӗн эпир ҫав тери кӑмӑллӑ, Толя. Тавтапуҫ сана ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу пултӑр, Толя. Вот ку пирӗнтен. Салют, Шамбов, кам сухатӑн? Эп паян веҫ йышӑнатӑп, пӗрлесен паян апрелӗн пӗрремӗшӗнче шӳтлеме те юрать. Паллах, эп мана аванспа панине, мана ҫак пӗтӗмпе, ну, талантлӑ ӗнтӗ, ытти-хытти. Ну, кашни шӳтре шӳт пайӗ те пур теҫ. Халь тӑвансене сӑмах парас умӗн пӗр-ик сӑмах атте пирки атне атте пирки каласшӑн. Мӗншӗн ҫакӑ ҫутӑ тӗнчене эпир килетпӗр атте, анне пулӑшнипе. Вот ман анне халь Тимӗк Саманче, Света Саманче пурӑнать. Смолина Нина Алексеевна, кунта паянхи бар, ӗнерхи хыпарта Михаил Михайлович тавах эсир кӑларса патӑр. Сыввисене эпӗ халь атте ҫук та ӗнтӗ, атте пирки пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн. Вӑл платник пулнӑ, алли ҫав тери ӑстаччӗ. Эп хӑнӑхнӑ атте ҫынсем валли тупӑк тунине. Он пуртти ҫивӗч яланах, ну, алли те ҫыпҫатчӗ те, вара вӑл Эп хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, атте ҫынсем валли тупӑк тӑвать. А вара килтӗм те анне халь шӑнкӑравлать, аҫу вилсе кайрӗ. Халь килтӗм те атте валли тупӑк тӑваҫҫӗ. Вот пӗрремӗш сӑвви ҫанта ҫуралчӗ. Мӗнле сӑмах шыраса тупӑп, пӗтсе килес пекех тӗнче. Атте валли тӑваҫҫӗ тупӑк, тӑван атте картишӗнче. Мӗн чухлӗ тупӑк ӑсталанӑ атте кӗске ӗмӗрӗнче. Ялта юлать платник таланӗ, вӑл лартнӑ ҫутӑ ҫуртсенче. Ӗмӗрлӗхе ун куҫӗ хупӑ, хускалмӗ тек ӑста алли. Атте валли тӑваҫҫӗ тупӑк, атте валли Атте валли пире астарнах малаш. Сӗтел хушшинче тӑватсӑмӑр, атте валеҫетчӗ аш. Эпир шӑпӑртах лараттӑмӑр, пӗлнех ҫав атте майне, танмарлӑх пулсан кӑратчӗ хӑй чи пӗчӗк пайне хӑйне. Пире ытларах паратчӗ вӑл. Атте валеҫетчӗ аш, атте куҫӗнчен пӑхаттӑмӑр. Пире астарнах малаш. Малашӗ вара аплах та мар. Халь эпӗ пӗтӗм манӑн Смолин енчен, Правдинсем енчен, кам кунта килнӗ пурте тӑвансене кунта йыхравлатӑп. Обязательно, обязательно. Эп халь Ильбасем мӗншӗн калап, кайран кунта ыттисене те паратӑп сӑмах. Кам сӑмах каласси, мӗншӗн ҫак сӑвӑ хыҫҫӑн Вот халь ҫак сӑвӑ хыҫ, ман саламланӑ хыҫҫӑн Иван Иванович Христофоров сӑмах илет. Ага. Вот кунта Чумаковсем, Александр Никодорович акӑ килчӗ, ман ҫывӑх юлташ. Спасибо большое, Таня. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Паян сире саламласа чӑваш халӑхӗн маттур ывӑл-хӗрӗсем калаҫнӑ хыҫҫӑн пире чӑннипех те калаҫма ҫӑмӑлах мар. Эпир нумай та паян каласшӑн мар, мӗншӗн тесен пирӗн ятпа та калаҫакансем тӗлӗнмелле нумай ырӑ сӑмахсем каларӗҫ сирӗн ятпа. Эпир ку таранччен мухтаннӑ, мухтанатпӑр та санпа. Ҫакӑнта калаҫнисене илтнӗ хыҫҫӑн тата 100 хут ытларах мухтанма пуҫлатпӑр. Тавтапуҫ сана, эсӗ пурришӗн. Турӑ панӑ талантпа, аҫу-аннӳ панӑ талантпа, чӑнах та, тӗлӗнмелле чӑваш халӑхне шутлап, ҫӳлеш пирӗн эсӗ. Пире те пурне те тавтапуҫ сана тата тепӗр хут. Пӑхатӑпӑр та эпӗр сирӗн ҫемье ҫине, сирӗн тӑвансем чӑнах та. Ачӑрсемпе, арӑмпа пуринпе те сирӗннипе мухтанатпӑр Толя. Чӑннипех те мухтава тивӗҫлесе. Ҫак йывӑр вӑхӑтра ачасене ҫакнашкал тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тӗрӗс вӗт-ха. Ҫав таранччен пултаруллӑ ачасене пӑхса ҫитӗнтерме ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑл мар. Эсир пултартӑр ҫавна тума. Вот. Мӗн калас килет, малалла творчествӑра татах та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр. Эс яланах кулса калаттӑнччӗ-ха. 50 ҫулла ҫитсен паллӑ ҫын пулам-ха. Паллӑ ҫын пултӑн чӑнах та. Паян тата питӗ лайӑх каларӗҫ. Нумай-нумай хутчен ҫав нульлӗ паллӑ датӑсене чӑнах та тӗл пулмалла пултӑр. Тата пӗрлех тӗл пулмалла пултӑр. 100 ҫулччен ҫамрӑк пурӑн. Эп шутлап ҫамрӑк пулан-ха. Паян та эс мечкӑ пекех сикен. Давай, ӑнӑҫу сана. Ой, Ку ман Света йӑмӑк, Светлана Семеновна. Идут года, Толя, не беда. Об этом не стоит волноваться. Не зря поет Вахтанг всегда. Мои года, мое богатство. Ведь в жизни пусть ждут тебя, пусть... Волнуюсь уже. В общем, да, в общем, пусть ждут тебя лишь теплые слова. Пусть сердце никогда от боли не заплачет. И пусть кружится твоя голова от счастья, от любви и от удачи. Пусть солнце светит, и душа поет, и пусть никогда не будет дней ненастья, и пусть с тобою рядом. Ясно. Анатолий Шалун. Санӑн паян питӗ пысӑк уяв. 50 ҫул, 50 ҫул. Мухана пул. Мӗн сунапхан тип сире? Ырлӑх, сывлӑх, телей пултӑр сире. Асанне калать, час тӑватнӑ. Пыран ҫулсем пыл пулччӑр, ҫӳрен ҫулсем ҫу пулччӑр. Ырлӑх пултӑр, сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Ачасенчен ырлӑх кулмалла пултӑр. Людмилӑпа пӗрле лайӑх юратса пӗрле пурӑнса ирттермелле пултӑр. Ачасенчен сирӗн телей те, сывлӑх та, мӗн пурне те юрату та курмалла пултӑр. Сана ӑнӑҫу та, творчествӑра та, пурнӑҫра та Турӑ сывлӑх патӑр сана. Самый главный сывлӑх. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Турӑ пулӑштӑр. Арапей манӑн иккӗмӗш сывлӑхри аппа Алевтина Дмитриевна. Эпир сана юрататпӑр, эс пур ӗҫӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юрату сунатӑп. Тавах, Алевтина. Ну, пан Пиче, Дима, Смолин, Дмитрий Дмитриевич. Ну, пан эпир Унӑн мӑшӑрӗ? Тӑвансем пуҫтарӑнтӑмӑр. Анатолий Смолинат, пирӗн Толя Смолина. Шалума кама, шӑллӑм кама пичӗшне. Саламлама 50 ҫул ҫитнӗ ячӗпе. Эпир сана саламлатпӑр. Яланах чӑвашсене, чӑвашсене, чӑваш сассине ҫӳле ҫӗклеме тӑрӑшнӑшӑн, хамӑр хушамата Смолина тоже ҫӳле ҫӗклеме тӑрӑшнӑшӑн, яланах ҫавӑн пек чӑвашсемшӗн, чӑваш сассине, чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклеме тӑрӑшма тӑрӑш. Тавах, Дима. Хамӑр хушамата та саламлатпӑр. Лена, тавах. О, куман шӑллӑм Валера Смолин. Юратнӑ пичче, саламлап сана 50 ҫул тултарнӑ ячӗпе. Ҫынсем кунта нумай каларӗ ӗнтӗ пурте. Эп нумай сӑмахлакан ҫын мар, ху пӗлен. Эп самый пӗчӗкки сан шӑллу. Начальник контрразведки. Начальник контрразведки. Ну, ман хӗрача пӗчӗк сӑвӑ вуласа пачӗ, ман хӗр. Наш Толя чудный человек, повеселиться с ним не грех. И мы желаем скопом, не верь ты, Толя, ничему, живи по сердцу и уму, а не по гороскопу. О, было! Мужуры Валя. Толя, мы тебя поздравляем с праздником своим. Желаем здоровья, успехов. И все. Так. Казанцева Татьяна Александровна, главврач, сине каламастӑп. А ун мӑшӑрӗ. Римма, ага. От души поздравляю тебя с юбилеем и разреши мечтать. Пусть каждый год, каждый прожитый год прибавляет мудрости, а для новых дел и свершений всегда хватает сил, здоровья и энергии, успеха и процветания. Спасибо. Давай. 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 Ман шӑллӑм Сергей, ун мӑшӑрӗ Анжелика, Анжелика, я же знаю, чӑвашлах мар та, ну, Нарспипе хӗртать. 50 ҫул ячӗпе хисеплесе, ку государственпе тӑвансемпе ларса коньяк ӗҫмелли набор. Анжела, Всех Сергей, славим, что с 50 срок уже начинается, поэтому хочу сказать, время жить уже настало, от него не жди пощад, не добавит, если мало, и не повернет назад. А устала или надоело, не жалей и не проси. Наша жизнь такое дело, безучастно не простит. Спасибо. Молодцы, спасибо. Пусть тепӗр шӑллӑм Саша, ун мӑшӑрӗ Оля. Давай, Саша, питӗ пысӑк тав. Тепӗр 50 ҫулне. Играй. Давай. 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 Питӗ пысӑк тав. Давай. Ку юлташсем, чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, ӑна Виталий Енӗш тесе ытларах пӗлеҫҫӗ. Григорьев, вӑл питӗ нумай кӗнекесен авторӗ. Вӑл ҫавӑн пекех чиркӳ кӗнекисем нумай куҫарнӑ. Халӗ сӑмах Виталий Григорьевич Енӗше. Ман ҫакна калас килет. Чӑн малтан Анатолий Семеновича эпӗ генералсемпе полковниксене чӑвашла калаҫтарма пултарнӑшӑн савӑнасшӑн. Пӗр вӑхӑтра пире полковниксем те ертсе пыратчӗҫ, анчах та халӑх умӗнче йӑпӑр-япӑр чӑвашла калаҫасшӑн марччӗ. Пӗрремӗшӗ. Эп Анатолий Семеновичпала пӗр урамра пурӑнмасть, кӳршӗ ҫуртра та пурӑнмасть. Эпир унпала чунсемпе кӳршӗллӗ. Мӗн чухлӗ эп ӑна пӗлеп, вӑл мана пулӑшать, эп ӑна пулӑшма тӑрӑшап. Тӗрӗс. Вӑл кунта мӗнле каларӗҫ, лайӑх ҫырать тесе. Вӑл лайӑх анчах мар, ҫырать анчах мар, лайӑх ҫарать тата. Вот пӗр япала мӗнле ҫырнине каласа парам. Тачӑ тун чухне пӗр 20 ҫул каялла ҫурта тулашӗнчен шӑлмалли ҫӑрӑм.